Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Santa Maria, Inaan sa Diyos. San Miguel, San Gabriel, ug San Rafael. Tanang mga angheles sa kalangitan. San Juan Bautista. San Jose. San Joaquin ug Santa Ana. San Pedro ug San Pablo. San Andres. San Juan. Santa Maria Magdalena. San Esteban. San Ignacio sa Antioquia. San Narciso. San Lorenzo sa Roma. Santa Prudenciana. Santa Ines. Santa Perpetua ug Santa Felicidad. San Antonio Abad. San Atanasio. San Basilio ug San Gregorio. San Martin. San Ambrosio. Santa Monica. San Agustin. San Alipio ug San Posidio. San Benito. San Gregorio Magno. San Francisco ug Santo Domingo. Santo Tomas de Aquino. San Vicente Ferrer. Santa Catalina sa Siena. San Jose sa Cupertino. San Isidro Labrador. San Roque. San Guillermo Ermitaño. San Nicolas de Tolentino. Santa Clara de Montefalco.
Santa Rita de Casia, San Juan de Sahagun, Santo Tomas de Villanueva, San Alonso de Orozco, San Ignacio de Loyola, ug San Francisco Javier, San Carlos Borromeo, Santa Teresa de Avila, Santa Rosa de Lima, San Juan Stone, Santa Magdalena de Nagasaki, San Lorenzo Ruiz, Piato Tomas de San Agustin, ug kamong mga bulang martir didto sa hapon. San Pedro Calungsod, San Juan Maria Vianney, San Vicente de Paul, San Juan Bosco, Santa Teresita sa Batang Jesus, San Ezekiel Moreno, Beato Jose Maria de Manila, Beato Anselmo Polanco, ug kamong mga bulang martir dito sa Espanya. Santa Teresa sa Calcutta, San Juan Pablo II, Beato Carlo Acutis, kamong tanan nga mga bulahang pari, kamong tanan nga mga santo ug santa sa Dios, Kino magmapuang urun ka, gikan sa tanang dautan, gikan sa tanang kasalanan, gikan sa walay katapusang kamatayon, pinagi sa misteryo sa imong pagkatao, pinagi sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, pinagi sa imong pagpadala sa Espiritu Santo, kaluy kaming mga makasasala, tudlo iyog panalipdi ang imong simbahan. Nangamuyo kami, Maria, among pag-ampo. Pantay ang tanang giordinahan sa matinud-anong pagpangalagad sa imong simbahan.
ipadangat ang kalinaw, ug kayusa sa tanang katawhan. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Tasiga kami sa among pag-alagad kanimo. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Bendisyoni kining mga pinili. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Bendisyoni ug santusa kining mga pinili. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Bendisyoni santusa ug konsagrahi kining mga pinili. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Jesus, anak sa Dios nga buhi. Nangamuyo kami, kamatiang among pag-ampo. Kristo, dungga kami. Kristo, tungga kami. Kristo, pamatia kami. Kristo,